Tira Iqedsen d adlis yessewhamen. D awal yuran, d awal n Ṛebbi i yuran. Icuba ɣer wawal n Yillu i yelsan tafekka. D awal n Yillu i yelsan tafekka, Yasuɛ Lmasiḥ, d Illu, d amdan. Awal-agi i yuran, deg-s aferdis aṛebbani akked uferdis alsi. D adlis aṛebbani, akken daɣen i yella d adlis alsi. Kra ɣelṭen, ɣilen amdan ur yesɛi ara tamasit deg-s, rran-t d tazabut n Yillu. Ayagi yebɛed mliḥ ɣef tidet n tektabt iqedsen. Ma d wiyaḍ ttwalin-t kan d taktabt i yura umdan, kksen-as taṛebbanit-ines, ɣelṭen leɣlaḍ meqqren ɣer wedlis iqedsen. Taktabt iqedsen sɣur Ṛebbi. Ttbut d mi ara nwali ayen swayes i d-carent yennekmal. Di tira iqedsen ugar n 10000 n iciriyen. Di tudert n Lmasiḥ nnekmalen 333 n iciriyen. Ass n lmut-is nnekmalen 48 n iciriyen. Iciriyen-agi yakk i d-yeḍran s ttedqiq beggnen-d belli tira iqedsen d adlis aṛebbani. Lameɛna si tama nniḍen, tira iqedsen urant s isefra, s tfelsafit, s lekyasa, s tsekla, s umezruy. Yettbini-d deg-s wudem n yimyura. Am Ɛamus yemxalaf ɣef Bulus, Sliman daɣen yemxalaf ɣef Musa. Tettbini-d mliḥ ṭṭbiɛa n wemdan di tektabt-agi. Ihi adlis iqedsen deg-s taṛebbanit, deg-s daɣen talsawit. Ayen akk yellan deg-s sɣur Ṛebbi i d-yekka, lameɛna d imdanen i t-yuran. Uran-t mačči s ttawil n tzabut neɣ la dictée, meɛna s uwelleh n Ṛṛuḥ Iqedsen. Yessexdem imeslayen yellan di leɛqel-nsen, si lexzin n lehdur i yellan deg ixemmimen-nsen. Yextar-d imeslayen i wakken ur yettili ara leɣlaḍ. Daymi ulac leɣlaḍ, ama deg imeslayen, ama di lmeɛna. Lameɛna d imdanen i t-yuran, imdanen zemren ad ɣelṭen. Maca di teswiɛt-nni n tira, iwelleh-iten Ṛṛuḥ n Ṛebbi i wakken ad ten-iḥader si leɣlaḍ. I wakken ass-agi ad nizmir ad neṭṭef adlis iqedsen, u ad d-nini, wagi d awal n Ṛebbi s tmeslayt n wemdan, s iḥulfan n yemdanen, di teswiɛin n yemdanen, uran-t yemdanen, ttidiren liḥala-nneɣ, sewṣlen-aneɣ-d axemmim n Ṛebbi mebla leɣlaḍ.